Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Sumando Channel. Kali ini saya akan membahas tentang mesin cuci SAP yang rusak pulsatornya. Dia bunyinya kasar sekali. Bisa jadi ini kita akan mengganti pulsator dan gearboxnya. Kita coba dulu seperti apa dia bunyinya. Katanya nggak bisa, ini bunyinya bising kali. Kita akan coba dulu, kita hidupin seperti apa dia. Oke, ini dia close dia. Seharusnya dia memang ntar pakai tangan aja ikut dia. Ini bisa jadi pulsatornya, pulsator ininya udah rusak, dadol. Bisa jadi yang di gearboxnya pun rusak juga. Kita akan membukanya. Tapi sebelum saya membuka ini pulsator ini, seperti biasa, sebelum saya melanjutkan videonya, jangan lupa dukung channel ini dengan subscribe. Bagi yang sudah mendukung channel ini, saya ucapkan terima kasih. Oke, kita akan membukanya ini dulu, pulsator ini dulu, dengan obeng ini. Kita di sini ini harus dicongkel dulu. Caranya ini dicongkel ini. Oke, udah lepas ininya. Tinggal ada bautnya di sini, kita buka. Sini kita buka ini. Oke, ini pulsatornya udah saya buka. Nah, ini dia barangnya. Tengok dulu, kita cek. Oh iya ya, ini sudah dol, udah habis ininya, nggak bisa lengket di sini. Dan terus ininya pun dol juga. Kita berarti harus mengganti pulsator ini sama gearboxnya kita akan buka juga. Tapi ininya harus dimatiin dulu, bahaya nanti. Nah, ini dia mesinnya, udah saya bawa ke tempat yang agak lapang sedikit. Kita akan membukanya. Baut yang ini di belakang dulu. Nah, ini harus dibuka dulu. Oke, dapat satu. Untuk membuka bodi ini, di sini ada baut, di sini pun ada juga satu, sini ada satu baut juga. Terus di sini ada dua, di sini satu, di sini satu. Terus di sebelah sini juga ada baut yang harus dibuka juga untuk membuka bodi ini. Kita akan bukanya dulu. Ini dia. Oke, buka dulu. Ini dia gearboxnya yang harus kita ganti nanti. Ini dia, gearboxnya udah kocak ya, udah goyang. Tapi sebelum membuka ini, kita harus buka ini, tali air untuk buka tutup air ini, yang ini, sama ini, tutup untuk pengering
karena bodinya ini kan nyangkut kalau ini nggak dibuka nih dengan ini. Bodinya udah saya buka. Nah, ini dia. Kalau mau buka ini gearbox ini, yang dinamo untuk pengering ini pun harus dibuka juga, karena nanti bodi ini nggak mau ini dia mau terlepas. Makanya dinamo ini harus dibuka dulu. Ini dia. Terus caranya membuka ini gearbox ini, di sini ada kuncinya, ini ada baut. Dia pakai kunci ini apa, obeng, pakai kunci 8 yang T itu bisa juga, pakai obeng pun bisa. Harus dibuka di sini, di sisi sini semua ada 1 2 3 4, ada 4 semua. Itu harus dibuka dulu baru bisa kebuka ini. Ini bautnya udah saya buka. Ini kunci 6 apa kunci 8 ya, yang kunci T itu biasanya ini. Cuma saya ini pakai obeng aja, pakai obeng yang seperti ini, yang bunga ini bisa juga. Ini dia. Sekarangnya kita akan bukanya dia. Cara membukanya itu kita congkel di sini aja pelan-pelan. Nah, seperti itu. Kita congkel pelan-pelan. Congkel pelan-pelan. Congkel terus pelan-pelan. Buka dia. Ini dia barangnya. Ini dia gearbox yang harus diganti. Udah sini udah karat juga ini. Ini berarti udah air udah masuk nih ke bawah ini. Ini yang dol dia. Oke. Saya akan membelinya di tempat ini dulu, di tempat elektronik, yang tempat untuk mesin-mesin cucinya ada ini. Saya akan menggantinya gearbox ini dengan pulsatornya. Nah, ini dia. Pulsatornya pun rusak, dinamonya pun rusak. Ini harus diganti. Oke, ini kembali lagi ya, ini barangnya udah saya beli, ini pulsator yang baru. Ya. Harganya cuma 70.000. Ini pulsator. Cuma kalau beli pulsator ini yang contoh yang lama ini kita bawa. Di situ kita bisa mengira-ngira apakah pas besarnya apa enggak, harus dibawa ini. Dan ini adalah gearbox yang baru. Nah, ini yang lama. Ini yang baru, ini pun yang lama gearbox ini. Pas mau beli yang baru ini dibawa juga. Karena orang tokonya itu pun akan nanya nanti yang modelnya yang besar apa yang ininya. Ada dua jenis, dia ada yang kecil, ada yang lebar juga. Ini baru saya beli dan harganya cuma 48.000. Ini 70.000, ini 40.000, 48.000. Nah, terus kalau nggak membetulin sendiri, nggak coba-coba betulin sendiri, ini nggak harganya nggak segini, dia nggak 70, nggak 48, bisa jadi kena 500.000 dengan upahnya untuk memasang ini. Makanya ini edisi coba-coba. Kalau saya bisa, kenapa Anda tidak bisa? Seperti itu. Mudah saja. Ada juga yang
ganti pulsator, ininya dipanasin, asnya aja yang beli. Karena apa saya nggak beli asnya aja? Karena gearboxnya ini juga dol. Kalau cuma pulsatornya aja yang rusak, mungkin saya ini dipanasin aja, ini bisa dipanasin, nanti diketuk ini pun keluar, diganti yang baru, beli ininya aja. Nah ini, beli asnya ini. Cuma karena gearboxnya juga rusak, sudah ngerembes ini, makanya saya ganti yang baru. Nah seperti itu. Oke, kita akan memasangnya lagi ke sana. Gearbox yang baru udah dipasang. Sekarang mau masang pulsator ini. Tapi ini harus bodinya disambung lagi, dipasang lagi semula. Bodi yang belakang udah saya tutup, udah dipasang semuanya. Sekarang mau masang pulsator. Ini dia yang baru ke sini. Gearbox yang baru akan pasangnya. Oke, pulsator yang baru sudah saya pasang, saya baut dan saya tutup. Ini. Sekarang kita akan cobanya, apakah berhasil saya menggantinya. Karena ini edisi coba-coba, nggak ada ilmu sekalipun, cuma modalnya nonton YouTube aja. Anda pun harus menonton juga. Kalau seandainya mesin cuci Anda rusak, jangan buru-buru panggil tukang servis. Nah, nonton video atau YouTube, bisa jadi yang Sumando Channel atau yang lain, langsung dipraktekkan. Saya pun bisa, kenapa Anda tidak bisa? Mari kita hidupin. Oke, kita hidupin dulu, apakah berhasil? Nah, halus, berhasil halus. Oke, misi saya berhasil. Jangan lupa dukung channel ini dengan like, comment, and subscribe. Hitung-hitung Anda bersedekah subscribe. Misi saya sudah selesai. Sekarang saya matiin. Oke, saya matiin dulu. Nah, cukup sekian. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hitung-hitung Anda bersedekah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.